Mak Pono. Kini kito babaleh pantun. Jadi? Mak Pono PS Mak Son. Iyo. Ha. Ambo pangkanyo. Mak Son juo, ha. Lah. Oke. Gas. Gas. Apo guno talingo? Talingo sarajo lereng. Dima ndak ka ibo, Mak Pono itam, Mak Son kaliang. Apo gunonyo kaniang? Kaniang sarajo karuik. Dima ndak ka paniang, ciek batanak, barih sabuluik. Apo gunonyo abuak? Abuak rajo di ateh. Dima ndak ka mabuak, Mak Pono singkuk lah mapeh mati den. Apo gunonyo lutuik? Lutuik mangunci-ngunci. Dima lah ndak ka lasuik, lamo ndak bini. Ah, situ lah pangkanyo ambo juo. Apo karajo tapak? Tapak tabiak manabiak. Lah jaleh situ pakak den Pono bariak. Apo guno sipatu? Sipatu untuak dipakai. Ah, situ mantuak antu, ado mantuak simpai. Tu masuak Mak Pono. Apo karajo kaus? Kaus untuak dipakai lo. Situ bantuak saus, ado bantuak tapai. Sasek. Aduh. Dima lah ka serius, kasiah awak ndak namuah sampai. Soso. Soso. Lanjut. Lanjut. Alai. Gas lah. Gas lah. Apo guno sarawa? Sarawa untuak dipakai. Ah. Situ bantuak siampa, siko bantuak simpai. Masuak. Mak Pono lo pangka lai, Mak Son ujuang ah. Apo gunonyo jari? Jari panuruik janji. Alah malang ndak balaki, den turuik laki urang tiok ari. Apo guno siku? Siku mamata-mata. Mak Pono bantuak antu, ha. Awak lari ka batu sangka. Apo guno bibia? Bibia untuak mancibia. Dima lah indak ka takilia, lah kanyangnyo ilia. Apo guno sunguik? Sunguik panyariang kopi. Dima ndak ka lasuik, indak amuah makan tiok ari. Lah. Lah. Indak boleh.